Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berhak disembah. De' gaga sitinaja nasompa iyaro rupa tauwe sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro bettuanna ri wettutta makkeda, "La ilaha illallah." Iyaro masyahuru bettuangnge la ilaha illallah, biasaki makkeda, de' gaga puang sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada Tuhan selain Allah. Nekiya sitongeng-tongenna iyaro bettuanna yang masyhur, iyaro masyhuroe yang kita ketahui itu tidak tepat. Magiro? Nasaba kenyataannya banyak yang disembah selain daripada Allah. Banyak yang disembah selain daripada Allah. Ketika ini madeceng, jangan sampai pulang dari sini mengatakan bahwa, ya, ada yang disembah selain daripada Allah. Engka wedding disompa selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna, ada orang yang menyembah selain daripada Allah. Ada yang menyembah batu, ada yang menyembah pohon, ada yang menyembah manusia. Ada yang menyembah makhluk selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyaro bateta bettuangngi la ilaha illallah, makkotopa naritu pahanna, begitu juga pemahamannya, kita mengatakan, "La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak." Banyak orang anggap ini Tuhan, ya. Mega tau massompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, akan tetapi yang berhak disembah itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.